Le fesili mulimuli. E toafia ni tagata HRPP sa na o ese mai le HRPP a mai tutu mai la i totonu o le FAST po o ese mai. A o lea ke matau atu e i ai nai tagata faapena lea a. Ia, faafetai lea ia taua, siligia le tulaga lea. Aua e tasi lea vaega e, ia o le faitio lava o tagata ia o le mea e tupu pea. A, o lagona foi e tonu lava le tagata i ona finagalo ma lona lagona. Ia, o tasi ia mea o lo o matua sasao mai ai le toatele i luga, tulou le paia o le tatou atunuu ma le mamalu o le aulagolago, ia o le faapea mai ona o lea sa ou tauva muamua i lalo o le HRPP. Ia, ou te le i manuia i le taumafaiga i le 21. Ia e pei ona tau faamanino o le mata o le vai, ia ou te le i tamoe i le palota tele o le 25. A o totonu o tausaga ia, na i ai le suiga o le tagata i totonu i ina na mafua ai ia le mea e pei ona i ai nei le faasauni ai mo le faiga palota. E le na foi ma le laina, e le na o au se tagata ua tupu ai le mea lea i o lo o tulou foi au, ia ou te musu foi e taua ni suafa. Ai a faapea e o a tala o le polokalame e le ia taua, e tatau lava ona oo i ai se faamatalaga. E i ai nisi o uso sa matou tauva faatasi i lalo o le fua le HRPP i le 2021 i le faiga palota tele a le atunuu. Ia, o lea na oo mai i le palota tele nei o le 2025, lea ua mavae atu, sa tamoe i lalo o le fua o le FAST. Ia lea la ua pei ua kee mai le uluga ma agai mai i lou tagata, ia ae pei o taua, e le natia. Sa tauva le, tulou lava o se tasi o uso, tulou foi le si o matou afioaga i Satupaitea, le Ataua, o le uso ia Asiata Tafu. Sa ma tamoe faatasi na ou tamoe mai Safata 1 i lou igoa faafogai lea i lou matai lea ou te alu ai nei i Safata 1, ia sa tauva mai lalo o le fua o le HRPP i si o matou nuu i Satupaitea i le suafa Asiata i lalo o le fua o le HRPP. Ia e le i manuia foi le uso. E faatulou foi i le paia o Palauli i le uso ia Iolupo. Sa tauva foi i lalo o le fua a le HRPP i le 21. E le i manuia. Lea foi na toe tauva i le palota tele o le 25, lea ua pale mai. Lea ua Minisita Lagolago nei o Faatoaga ma Faigafaiva. Ia, ua lava ia ia faataitaiga lea ia tau e fai ma, a o le uiga o mea ua tutupu. Ua i mea ua tutupu. E lea la i le agai mai foi o nisi o finagalo ma fesiligia le tulaga lea i lou tagata i le tauva i le Vaega Faaupufai a le HRPP i le 21, a o lea ua tauva i lalo o le palota laitiiti ia, sa faatasi i lalo o le fua o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia e i ai lava le talitonuga, ia, o na ua talatala atu ia nisi o faataitaiga, ia, o le tagata foi, e i ai lava taimi e i ai le suiga o le tagata. E le faapea ua ou fai atu nei ona o se isi itu. A faapea o lou talitonuga i lou lava lagona ma lou atoatoa, o suiga o ua aumai nei e le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo ua tulai mai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e ogatasi ma sou vaivaiga ma sou naunautaiga i le mea o lo o taatia ai le finagalo o si ou itumalo. Ia, o le a le mea o le a tuu ai mea lelei lea ia taua? E pei o le talitonuga lea o lou tagata, a o le ata manino lea ua ou fofola atu, ia, e pei foi ona ou faamanino i le tou fealuai ia Asiata, o upu ananafi, e le mafai ona toe taua nei, a o nei, e faufau ai taeao mo le lelei. E le toe foi i tua se faamatalaga, ia aua tatou te autilo foi i tua, leaga o le ia taua e le Tusi Paia o le ava alofa na toe tepa i tua na le manuia le tulaga na tulai mai ai. Ia a o le naunautaiga lena le ia taua, tatou autilo i le manuia lautele o Samoa mo le lumanai. Lea foi ou te autilo au ia i le faataatiaga o si ou itumalo faapalota i se tulaga e manuia ai mo le agai i luma. Ma le agaga faaaloalo. Malie. Ia, ua oo mai le faaiuga o le ta polokalame, ae faafoi, ave lou loto atoa ma lou malosi atoa ma lou agaga atoa e tau le itumalo, palota mo ai ina ia e tulai mai le aso 27 o Fepuari. Lou avanoa lea. Faafetai le ia taua mo le avanoa faaauro e seasea maua. Faafetai foi i le Afioga i le Alii Pule ma le o le Blue Wave aemaise foi o le polokalame a le Tautai Ae mo avanoa faaauro ua ou maua. Aua e talitonu lava, ia o lenei lava polokalame o lo o kulikuli e le toatele o le paia o lo tatou atunuu e le gata i Aotearoa nei o Samoa, ia a o le lalolagi atoa. Ua maua se avanoa o le faatauvaa e fai ai se sao o le tatou polokalame, ia a o se augagiga faamaualalo foi i si ou itumalo Leiataua. Ia le paia e o si ou itumalo, o lea ua talitonu lava ua lalata le vaivaa o le faiga filifiliga o le tatou itumalo o lo o sasao nei. Ia ae talitonu, ia e pei ona taua i le taimi ua sola, e a se taimi oo atu se faamatalaga i le paia o le tatou itumalo. Paia o si o matou nuu i Salamumu, le malae i Vaituutuu, le afio o alii e lua o Sa Peseta, Nofo a Maopu, ae a oe Saleaula o le Pule, Faletufuga ma le Faatufugaga. Ia si o matou nuu i Lotofaga i Lefagaoalii, le afifio o le Aiga Sa Tunumafono, afio Ama ma Afoa, Sa ma le Usoalii, Susu le Manu'a o Sagalala, ae a le alaalatai o oe Saseve ma le nofo a fanau ma le mamalu i le faletolu. Ia si o matou nuu i Siulepa i le afioaga i Sataoa, le afifio o le Aiga Sa Tunumafono, Taoa ma Afemata, Seiuli ma le Maopu, Tama le Uso. Ia, ae a oe Faleafulugogo ma le mamalu i le faletolu. Paia o si o matou nuu i Saanapu, le paia o le Tuli o Tua Siulepa, afio ai le Sao ma lo latou Toalima ma le Maopu o le Tuiaana. Ia, alaalatai le igoa matua ia Tuigaleava, faletolu le nofo a ituaiga ma aiga e lua. O paia ia o si o matou itumalo le ia Taua. Ia, talitonu, ia, a e manatu i le tulaga o le manuia o lo tatou itumalo, ia afe ane i se faatauvaa, manatua ia tafafunai ia alii Anapu i lau palota, se suiga mo le agai i luma o lo tatou itumalo. E i ai lava le talitonuga, e pei ona o le mau tauave ona i ai, ia, o lea ou te vae mama e faigofie ona fetamoeai aua le finagalo o lo tatou itumalo. O lea foi ou te nofo tonu i o ta eleele, lea ou te nofo i Saanapu i lo ta aiga. O a mea e fia tautua ma fia iloa, ia, faigofie ona maua lou faatauvaa ma tali atu so outou manatu. E i ai lava le talitonuga, ia, o lea ua tatou sauni le faiga palota, ia tautuana, o lau palota e te manuia ai, o lau faiga filifiliga foi i le o lo o e tusiaao ai, ia le i valetuulima ai lo ta itumalo faapalota mo le agai i luma. Tatalo atu, afe ane, manatua tafafunai i lau palota, ia, aua se lumanai manuia o a tatou fanau. Ia e pei o le vaega taua lea, faafetai le ia Taua. Faafetai foi i le Afioga i le Alii Pule ia Fuimaono, ia aemaise le mamalu o le Blue Wave TV aemaise foi o le tautai ae i le polokalame. Ia, ua maua ai se avanoa o le faatauvaa, ia ua avanoa ai foi ma se maua ai se laolao lelei, ia, e talatalanoa ai foi i se vaivaiga o lenei sui faaolioli, ia, a o le mea se ai, ia, o le silasila mai o lo matou itumalo. E le o toe mamao foi tatou feiloai ona ua tuatuagia le malofia, ia, taeaoina, ia, toe foi au i lo matou pausisi i Saanapu alii Leiataua, ia ae manuia tele faiva ma tiute o feagai ai. Ia, alofa foi i le uso ia Asiata pe a taliu mai, ia, ia faamafanafanaina foi le uso ona o le valaau paia a le Atua e tusa ai ma le toesea o le toafafine. Ia, o lo tatou iuga lava lea e faapena foi lo tatou olaga o le taimi ua timu, o le taimi ua laofie ma lagi lelei, ia, ia tumau lo tatou faatuatua i le Atua, ia e manuia ai mea uma tatou te faia. Ma le agaga faaaloalo le ia Taua. Alofagia le Atua lou faamoemoe faafofogai, ia manuia lau faiga palota, ia ma e tulai mai le i le aso 27. Ia, toe maua foi se isi avanoa tatou toe talanoa ma faaauau le tatou mafutaga. Ae mo le taimi nei, ia, manuia lau faiga palota. Fai se tatou malologa tatou feiloai i le isi tatou sui mai Samoa.